Yn y dechreuad yr oedd y gan. Ond pwy fi'n canu'r gan? Hogia allan di gau o cynta, criw sgiffl de. Yli neddol bach. Wyt ti'n meddwl mae'r band yn digwydd y god eich Hogia Bryngwran eich rydw? Dwi'n gwybod lla bo'r hogia'n hynach na Hogia Bryngwran, ond ar argian, oedden ni'n canu pan oeddech chi'n canu soprano yn eich lytia. Hogia Bryngwran yn sicr oedd y cynta. Peggy Edwards oedd hi oedd y frenhines yn fanna. Hi oedd y gantores pop gyntaf fel yn Cymraeg. Trebor Edwards. Cor Telyn yr Yri. Alwyn Samuel chi. Sasi Rhys wedyn. Dwi yn meddwl am Bob Roberts Tai'r Felin fel y canwr pop Cymraeg cyntaf. Wel, dwi'n credu bod ti'n wir i ddeud bod awydd i ni ganu yn redd gynhenid ar hyd yr oesau. Ac mae ddiddorol sylwi yn halawan gweri ni yr un ydy'r themau drwy'r byd i gyd yn adlewyrchu gwewyr dyn ym mhob oes. Canuon yn sôn am hiraeth, am dorcalon, am serch, canuon gwaith, hwian gerddi, canuon yn wneud ar tir a byd natur. A'r un themau sydd drwy'r byd i gyd. A dwi'n credu yn mae yn y fan honno y cychwynnodd i. A mae'r cyfoes y gynnon ni yr un mor gyfoethog a chyfoes unrhyw wlad arall. Mi afol i'r Mae'r hawr lom er fod i'n drom y siwrne i gael yn o gan y cain ac reisger ar fain cysifle ac o dodi dyma'r lan a bylaf tan y bore. Adloniant i bob oed oedd y cyngerdd mawreddog. Doedden nhw'n canu canuon ysgafn. Oedden nhw'n canu'r pethau, oedd o soprano'n canu llam y cariadau, oedd y contralto'n canu bore'r trydydd dydd, neu mi oedd y tenor yn canu hwnna byddai'n haf o hyd, a'r baswr yn canu y dymystl, ac yr adroddwr yn dewis rhyw. Dyna'r math o adloniant. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod na werth diwylliannol mewn canuon nad oedd yn glasurol. Pan o'n i ryw yn dechrau tyfu rwan i fod yn llanc ifanc, dyma radio yn dod ati. Wel, oedd hwnna yn chwildro. Dwi'n cofio'r amser pan nad oedd na ddim ond 2 set radio yn y pentra. Doedd ddim wireless dim am gi, ond oedd na wireless drws nesaf. A wedyn bydde hi yn mynd mewn i glywed y wireless hwnnw ar 2 achlysur. Un oedd pan oedd y noson lawer mlaen o Fangor. Doedd ddim yn deall lot o'r siarad oedd yn mynd mlaen, oedd Sir Benfro a Bangor bryd hynny yn bell iawn wrth ei gilydd. Ond oedd y music ac yn hoff iawn o driawd y coleg yn arbennig. Yna chi Mae'r yn y mewn yr stori ar unwaith. Fe glosoch enwogion sawl tro, ar y radio yn canu chwi. Ond glawsoch i'r ioed, waith faint fyddwch oed, rai hanner mor awnus a ni. Meme, na ni ydyw triawd y byar. Meme, randewch ar triawd y byar. Wel, oedd hynna ymlaen, y pictures, y radio, mae'n dod ag America drwodd i ni. America Lloegr, yn fwy grymus nag erioed o'r blaen. Okay, how's this for quality? 1, 2, 3... Mae fy arwyr i hefyd yn mynd i gynnwys wan, y Bing Crosby cynnar, y Mills Brothers, y Rink Spots, llu ohonyn nhw, a'r dansbands di rifedi oedd. Yn ystod y rhyfel, ymgartrefodd adran adloniant ysgafn y BBC ym Mangor. Yn ei plith y digrifwr enwog Tommy Handley a chryw y rhaglen Itma, yn ogystal â nifer o fandiau poblogaidd y cyfnod. Dwi'n cofio 3 band arbennig iawn dyd yma. Billy Turnant a'i ddansband, wedyn Hyam Greenbaum ar BBC Review Orchestra a Charles Shadwell ar BBC Variety Orchestra. A mi oedd y 3 hwnnw, oedden nhw'n byw ac yn cerdded y stryd ma'n Fangor. A ddyliwn yn ystod y cyfnod yna, dda gath i blannu'n yn enau di, wel oes, mae yna music gwahanol i'r music pseudo-glasurol oedd y cora yn ei canu. Wel, be oedden ni'n neud te? Wel, oedden ni'n asio y 2 beth yn hollol naturiol. Ar y cychwyn, wrth gwrs, oedden ni yn fwriadol
yn gwybod, wel, da ni'n dynwarad hyn. Da ni eisiau gwneud y math o beth mae'r hyn yn neud. Da ni eisiau cael y math o sains i gael yr hyn ag yn y blaen. Ond, wrth wneud hynna, oeddech chi'n dysgu'ch crefft, ac oeddech chi'n dod i weld, dwi'n medru gwneud hwn, mae hwn yn dod yn rhan o fy mhrioddull, o fy idiom i fy hun a fy nghyfeillion. Roedd y cyfarwyddwr ym Mangor a diddordeb mawr yn y pethau yma, Sam Jones. Niws y modd efo fo. Mi oedd gynnu rhyw ffordd arbennig i drin pobl, da chi'n gweld. Oedd Sam yn medru derbyn a bod yn gynulleidfa ar yr un pryd ac oedd o'n medru dweud fel na dwi isio fo. Oedd Sam Jones yn gallu cael pobl i mewn, mo'n gofyn iddyn nhw gan o'n falch o gael dod i mewn. Oedd hi yn anrhydedd ac oedd pawb yn meddwl oedd hynny, oedd hyd yn oed pobl sydd wedi mynd i gyngherdda wedyn roed ar ôl i henwa BBC artist a mi oedd hwnnw yn cario pwysau mawr ydag hynny. Ond y ffaith oedd y bod Sam Jones o gyda fo ddychymig ac yna fo weledigaeth. Oedd o'n gwylltio weithiau, ac yn galw bob math o enwa. Ond ac oedd i bod ar foli ac o'n i wedi clywed, oedd i galw'r coleg 5 gwaith. Sam Jones, yw'ch chi'n ffonio, Sam Jones. Mae fi'n ffonio yn ddiwedd. Gyda lawr bach, nais ofnadwy. Gyda lawr bach, lawr a fi, a sgwrsio rwan ag ymlaen, pan nad o dywch ac oedd o'n mor heilog, Sam, hyfryd. A wedyn, jyst yn cychwyn rwan, yn mynd allan fel na fe, bach mynd efo sgai o erbyn y fori. A oedden ni'n mynd ar hyd y corridor yna, a dyma fo yn agor drws i ryw stafell. Da ni wedi newid y stafell yma, meddwl fo, neu rhywbeth fel wrth o eist, a dyma fi mewn ar ei ôl, ac ysydyn, cair drwy. Ac yn troi'r goriad, o'n i ddweud, wyt ti ddim yn dod allan o fanna, hyn nes bydd ti'n disgwyl i'r byd. A felly fuodd i ni. A thrafu Sam Jones wrthi ym Mangor, yng Nghaerdydd pen odwyd cynhyrchu ddadloniant newydd, Mae Jones, a chan ddiddawn arbennig i gyfansoddi caneuon ysgafn. Nid canu pop oedd e, da ni'n gweithio canu pop oedd e. Oherwydd, oedd ddim gair pop yn bod yn y cyfnod ni. Beth wy'n gofio o safbwynt dadloniant ysgafn cyn hynny, oedd ar y radio, Adar Tregaron, Boys of Rennie. Dwi'n meddwl mai nhw oedd y parti olau recordio yn yr hen stiwdio yn Abertawe cyn i'r lle gael ei fomio. A dad yn sôn am fynd, dwi'n meddwl, i Woolworths i gael rhywbeth i fita cyn mynd nôl gatre. A wedyn troi nôl ar ôl gadael Abertawe a gweld y lle ar dan yn dda. Aeth Mae Jones o nerth i nerth yn cynhyrchu ac yn cyfansoddi. Hi oedd cynhyrchydd Welsh Rabbit, sef cyfres hynod o boblogaidd a rhwydwaith radio ysgafn y BBC. Hi hefyd a gyfansoddodd arwyddgan y gyfres honno, We'll Keep Her Welcome. Oedd hi ddim yn siarad Cymraeg, ond oedd rhyw ddawn gyda i o osod geiriau Cymraeg, ac oedd Ifor yn sgrifennu'r geiriau, a wedyn ni mewn i gosod nhw. A o'n nhw'n hyfryd, ond na ddechrau pop fel y cyfryw, ond nag e pop oedd e, wel, music poblogaidd yn hytrach na music awerin neu music, chi'n gwybod, y baledu. Fe ddath Mae Jones lawr i gyfyrddin i'r studio i roi gwrandawiad i ni. Oedd ddim studio yn Abertawe bryd hynny, achos oedd hi'n amser rhyfel, tua 5:43 fyna. Ac fe ddath Mae Jones lawr a roi gwrandawiad i Dafydd Efni, a dyna drychau. Dyna sut dechreuon ni. Dines dri o deisiol, dyna fwy yn fi, ni sydd yn gofalian, ffermwyr fel chi. A oes unrhyw dau o gaman ddiog, wyliwch neu fe faldwch chi yn cadw gyrru si. Rhaid i'r ffermwr heddiw bod yn scientist o bri. Theori sy'n ennill clod, swyddogion fel na ni. Felly nid yw'n bwysig beth aw mas, ar hyn a ddodwch mewn yn y lei ar las.
Hwnnw boes yn unig sydd yn bwysig wrth ddysgu hyn i chi a cawn ni gyflog ras. Oedd bywyd mor galed mewn un ystyr adeg y rhyfel, chwbod. Oedd un awyrgych, digon tin caled, chwbod, mewn gwrdd. A dwi yn teimlo erbyn hyn, dwi'n siŵr bod yn ryddhad mawr pan dath i ben, chwbod, a bod hyn wedi dod i'r wyneb yn y perfformiadau yma, yn y canu ac yn yr hwyl, chwbod. Ac fe aeth y canu a'r dawnsio ymlaen drwy'r 40au, gan ddatblygu yn fwy soffistigedig yn y 50au. Awn ar drywydd stori'r datblygiad hwnnw yn yr ail ran. Pan mae'n clywed un o'r bechgyn ifanc yn dweud ar y radio bod y canu Bop wedi dechrau yn y 70au neu'r 60au neu'r fath yn o, yma ni eto. Ni ddechreuodd y canu Bop. Dechreuais i waru'r gitar, o'n i wedi gweld Saeson yn neud ni, a ni'n meddwl, sneb yn neud hyn yng Nghymru, pam na fi hyn. So bernes i hen gitar, dechreuais i drefnu nhw am canu i'r gitar, a lawan gwelyn. Roedd hyn yn rhywbeth i'w wneud dros Gymru, ynddo. Mae rhaid i ni gael canu poblogaidd gwreiddiol newydd. Ond wnaethon ni ddim sylweddoli, dwi ddim yn meddwl yn bod ni'n gwneud rhywbeth mawr o gwbl. Rhyw gyfraniad bach. Sŵn neis. Ond un person oedd ddim yn licio bod fi'n canu gyda'r gitar oedd Gwyn Williams, W.S. Gwyn Williams. Oedd e byth yn siarad lot o Gymraeg a wedodd wrtho i, I think it's disgusting that you should be singing Welsh folk songs to guitar. So wedes i wrtho fe, well look, wedes i, you obviously don't know your history because the guitar is as old as the harp. Roedd yn sŵn ni mewn ffordd yn arwynebol iawn ac yn syml iawn, ond roedd e mewn traddodiad 200 oed neu'r agor y sŵn. O dwedodd mam fy môr. O'n gynnion rhan fwyaf o gyrwch i'n ddegreol o fe. Eisiau nhw'r chmod mynwad bach o'n un o'r yn sefen y dŵr chmod o fe. Oedd Wildran bach yn gweithio dan ddiar, a fi oedd yn goffo mynd i wyneb eriolwr. A ddyn gweithio i Saesodd lan o'r hwnda na. A ddyn gweithio, listen here now, you two, you want to make your mind up whether you're working for the BBC or the NCB. O, di'r tablio ni'n mynd i fe. Dwi hyd yn oed awr, dwi'n mynd ar ei lle nawr, mae bob... Hei, cwtach a wyl. Mae bob cwtach a wyl. Oedd i'n mynd i'w gofyn i fi pwydd o'n gwydwch ddyn ar te, pyn eich hun eich brawd sydd wedi marw. Oedd y de a'r gogledd yn dod at ei gilydd, oedd hwnna'n beth gwahanol. Y radio oedd yn gwneud hyn yn bosib, oedd radio yn uno adloniant yng Nghymru, ac oeddech chi'n bwydo rwan o'r holl beth yma. Oeddech chi'n bwydo o'r traddodiadau Cymraeg, oeddech chi'n bwydo o'r traddodiadau adloniannol Americanaidd, Saesnig, Anglo-Americanaidd. A wedyn wrth gwrs y cam nesaf oedd datblygiad teledu. A fe oedd hi'n dlawd ofnadwy arno ni ar y cychwyn. Rhyw un rhaglen Gymraeg oedd yna, ac oedden ni fel Tylluanod yn aros ar yn traed tan Berweddion. Ac yn addas iawn adar y nos oedd enw'r rhaglen. Wyt ti yn cofio'r hen bompren fach wen, y sir bach a'r lleiad yn gwenu uwch ben. A meddyliwch amdano fe, chymod, yr amgylchiadau yn hollol annibeithiol. O'n i'n neud o niaf sir yn Bari. Wedyn i'n dywyrnod y bydde'r rhaglen yn cael ei heledu. Bydd y cynllunwyr yn mynd yno, trio troi darn o'r niaf na, yn awyrgylch, chi'n gwybod, cabaret, a byrddau bach ac yn y blaen. Y sir bach a'r lleiad yn gwenu. Oedd pob un yn nhw chymod yn very sentimental, a dyna beth dwi i'ch meld sentimental. Ond atgofion lyflu gyda nhw, caneuon.
yr adeg honno ond bob peth yn fyw. Ac roedd y cynhyrchwyr hefyd yn teimlo mai arloeswyr oedd nhw. Oherwydd chydig iawn o ddiledig Cymraeg oedd. O, dwi'n cofio ryw dro. Oeddwn ni yno'n canu. A mi roedd yna ddyn yno efo mwnci anfars fel o dwi'm yn siŵr iawn. Chimpanzee mawr oedd chi. A wedoch chi, mi gymerodd hwnnw ffansi ata i. A mi roedd o'n edrych ar fy nillad i fel hyn, tra oeddwn ni wrthi'n canu wrth y piano. Wel, a fedrwch chi'n stopio'r program, da chi'n gweld oedd o'n fyw. Oedd ofyn yno chi byddech chi'n yngofio, ond wedyn ni beth o'ch chi'n yngofio chi'n neud lan. A dyma rhyw chap yn dweud, "Ei, Mrs Rees, doch yn ban o thai." Nes i glwad chi'n canu, nes i nhw ar y television. Oedd hwnna'n beth mawr, da fel. A ni'n meddwl, I'm a star. Dwi di roi fi at e. A ma fo'n dweud, wel, dwi'n meddwl bod y television yn siwtio'ch llais chi, meddwl. Oedd yn dda iawn, da chi fel, yr high frequency ma, da chi fel, meddwl. O ia, meddwl fi, yn gwybod beth amdano fo. A mae'n dweud, ond cofiwch chi, meddwl, oeddech chi'n edrych fatha pwdin berwi, meddwl. Shot down in flames. Wel, o'n nadwy, te. Wel, oedd Sasi'n ffefryn mawr iawn, wrth gwrs. Oedd llais swynol iawn gan Sasi. Roedd hi'n llawn hwyl, llawn bywyd, a pob can, hyd yn oed yr rhain nad oedd gen i ddim meddwl o'n nhw'n gwybod, Sasi o ddifrinau, yr rhaid canu hon yn iawn. Oedd Gwyn Williams yn y BBC yma Fangor, ac yn o'r raglen o'r enw Coca-Cabana oedd ei henwi, ryw raglen o BBC gysgafn o bob dim. A mi roedd gystadleuaeth unwaith i gyfansoddi can bop, na'r cwbl, can bop Cymraeg. A dwi am drio, meddwl. A dwi di wneud hon yn barod. A gei di ganu, meddwl. Penderfynu si yn y gystadleuaeth yma, nid sgwennu can bop wladgarol, dyna be oedd yn boblogaidd y diwrnod hwnnw, canu'n gwladgarol a canu'n protest wyn y ddau, ond can grefyddol. Fuson ar y radio a mi anillodd Gwen. Diolch i'r ior. O, can hyfryd. Mae'n glasurol. O'n i ddim off ganu. Mi ganu si yn bob cyngherdd wedyn. Lle bynnag o'n i'n mynd, o'n i'n canu diolch i'r ior. Mae'n lyflu. Wy'n cofio'n glir un peth a dynodd yn sylw, sef rhaglen bore Sadwrn tipyn o fynd gyda Ruth Price o Fangor. A aelodau'r oedd y ser y rhaglen honno. A wy'n credu Ruth Price i ofyn os oedd caneuon gyda rhywun, hoffen nhw hala nhw mewn. A dyna nes i. Hales i gan fach mewn a me ganodd aelodau'r a wnaethon nhw record ohoni ddi wedyn. Dim ond un gisan fach fan wylid. Cyfieithiadau oedd y rhan fwyaf o'i caneuon. Ac ddyliwn bod be nath bobl fel aelodau'r yn gyfraniad aruthrol oherwydd ddaru ni sylweddoli nad oedd yr alawon ddim yn wreiddiol, o leol posib canu yn o'r math yna yn yn iaith ni. A mi fydda Aled yn canu rhywed oedd i deilio a'i gartref am rydyn cyn drws nesa i ni. Ac wedyn mi fydda fo'n, fyddwn i'n clywed nain yn dweud bydda Aled yn ifanc yn iodlio bob amser. A na iodliwr oedd eisiau fod. Ond yn sicr ia, a mi oedd nhw'n wych. Lliw gwyn yr hosyn yr ha, weld o'r o gysan cyn ffarwelio. Lliw gwyn yr hosyn yr ha. Wel, mae ddim roed y gwir ei peidio ymwyn a firioed o'r oeneb y tir. Cest y ddwy o'r blaen, cei bamtheg eto. Mewn y gair, dyna ti'r gwir. Gyda aelodau'r oedd y dylanwad y gitar yna. A dylanwad yr hyn oedd yn digwydd yn America yn dod drwyddo. Ac oedd o'n cyfuno, os mynnwch chi'r hyn oedd yn digwydd yn America, Buddy Holly ac ati, a'r traddodiad Cymraeg. Oedd o'n fath o gyfuniad eitha diddorol. Oedd record da ffrind i fi o Esme Lewis yn canu just efo acoustic guitar, Spanish guitar yn fe. Oedd hwnna'n dylanwad, dwi'n siŵr. Oedd eisiau gitar, achos y gitar oedd y peth, ti'n modd, hudol. Rhaid cael gitar.
Yn sicr yna dŵf mawr, a dyna pam sgwennis i'r ein gan, sydd yn gan arwynebol iawn, dwi'n gwybod. Mae pawb yn chwarae gitar yng Nghymru dyddiau hyn. Felly oedd hi'n ymddangos, oedd pawb yn prynu gitar, ynddo. Hogia Bryngwran, Hogia Llandigau, rheina'n arloeswyr pwysig iawn. Dechrau fel grwpiau sgiffl, y datblygu fod yn grwpiau canu mwy ffurfiol, tynnu oddi wrth y traddodiad canu gwlad Americanaidd a'r sgiffl a'r canu Cymraeg, ynddo. Y stwff oedden ni'n ganu gyntaf oedd stwff tebyg, alawon Cymraeg wrth gwrs, gwir harlach oedden nhw'n mynd yn dda efo'r pren golchi ac yr organ geg ac yn y blaen. Y dwbl bas, ond dim y dwbl bas fel mae pobl heddiw yn gwybod amdano fo, ond y dwbl bas oedd bo cys de. Dwi'n cofio putting on the style, Lonnie Donegan. Wel, o Lonnie Donegan wedyn, ni'n dod i'r sŵn a'r tempo a'r piano ni gwirioni am hynny. My Old Man's a Dysman ar hynny. Rock Highland Line. Dwi'n cofio os ni'n canu Does Your Chewing Gum Lose Its Flavour on the Bedpost Overnight. A'r piano ni'n cael hwyl, ia. Ond un dwedodd a hyn sy'n ddoniol rwan i ni, o'i ail ddarllan o, Dr Hayden Morris, a diweddar doctor mi, a ddedodd o, this is not music, meddwl am sgiffl, but rubbish. Ond a deugryn pitw bach dros fy ngrydd, gwelodd pawb yr istwch cydd. Ein ni wedi mynd mlaen i 61, ac oedd na ddoniau bach ifanc o gwmpas, a un ohonyn nhw oedd Tammy Jones, ynddo fe. Dyna ddechrau falle wneud i fi, wneud fwy o waith gyda bobl fel yna, a chael eitemau Cymraeg pop oedd mynnwch chi. Ruth Price oedd y ddynas oedd ddechreuodd fi yn canu Cymraeg. Blaw hyd, dwi'n gwybod be fyswn ni. Wedyn, ar ôl rhyw 19 mis fanna i lawr i Gaerdydd, a dyma ddechrau teledu wedyn, i fyd y teledu. Ac ar yr un diwrnod ag o'n i'n mynd lawr i Gaerdydd o Fangor, oedd Mae'r yn dod lawr i Gaerdydd, yn ymuno ar BBC am y tro cyntaf. You know, TV can be awkward. It's the mountains, see. Beth oedd uchelgais Mae'r Evans fel pennaeth adloniant ysgafn teledu BBC Cymru? Peth os i'n meddwl i'n syth yr amser yn ac mae o'n dal i fod, fyswn i'n hoffi gwneud i adloniant ysgafn ar deledu yr hyn a wnaeth Sam i adloniant ysgafn ar radio. Roedd cyfnod newydd yn gwawrio, ond nid oedd machlud ar yr atgofion melys. Ian ni'n teimlo y bod ni wedi dechrau rhywbeth lle rydych yn ei Ian ni'n ymwybodol iawn. Chos oedd merchaid rhedeg ar ei hola ni'n dweud hynny de. Oedd dad. Ia, drws. Oedd atgofion melys iawn. Edrych nôl, fel ych chi'n gweud, mae'n anodd credu yn dweud. Doi fach mor gyffredin yn ni wedi gallu cyffwrdd â calon y genedl fel petai. Gyda dyfodiad gwasanaeth teledu cyffredinol i Gymru ym 1964, roedd ein cantorion pop ar drothwy cyfnod cyffroes tu hwnt. Cawn ddilyn y stori yn y rhaglen nesa. Dwed wrth mam a